Mae mwy a mwy o strwythurau artiffisial o amgylch ein harfordiroedd a'n moroedd I gynnal poblogaethau dynol a diwydiannau morol sy'n tyfu ac I warchod arfordiroedd rhag moroedd sy'n codi ac sy'n fwy tymhestlog. Gall y strwythurau hyn niweidio cynefinoedd naturiol a chreu cyfleoedd I rywogaethau anfrodorol neu rywogaethau sy'n niwsans symud I ardaloedd newydd. Maen nhw hefyd yn darparu cartrefi artiffisial newydd I wymon ac anifeiliaid morol. Fodd bynnag, yn aml nid ydyn nhw'n cynnal yr amrywiaeth bywiog o fywyd morol a geir mewn cynefinoedd rhif naturiol iach a chynhyrchiol, gan ei bod yn symlach eu siap ac y gall gweithgareddau dynol amharu'n fawr arnyn nhw. Gellir dilynio rhai strwythurau artiffisial i'w gwneud yn fwy tebyg I gynefinoedd naturiol cymhleth, sydd yn eu tro'n denu mwy o fywyd morol. Gall hyn gynnwys rhywogaethau pryn a charismataidd neu stociau masnachol o bysgod a ffysgod cregin. Gallwn hefyd hadu neu drosblannu rhywogaethau ar strwythurau I roi cychwyn da iddyn nhw. Eco-beirianneg yw'r enw am hyn. Mae rheolwyr amgylcheddol yn awyddus I weld eco-beirianneg yn cael ei roi ar waith ar strwythurau morol newydd, yn ogystal â strwythurau sy'n bodoli eisoes. Ond mae arnyn nhw angen gwybod y bydd y gweithredoedd hyn yn cael yr effaith a ddymunir I gyfiawnhau amser neu gostau ychwanegol, ac I osgoi'r risg o wyrddgalchu prosiectau adeiladu. Mae ecolegwyr a pheirianwyr ledled y byd yn gweithio I ddylunio a phrofi camau eco-beirianneg I wella bioamrywiaeth strwythurau artiffisial morol. Ar sail eu canlyniadau hyd yma, rydym wedi cynhyrchu adnodd sy'n seiliedig ar dystiolaeth I helpu pobl I greu a rheoli strwythurau sy'n well ar gyfer bioamrywiaeth. Gan ddefnyddio dulliau a ddatblygwyd gan y prosiect dystiolaeth cadwraeth, biom yn cydweithio ag arbenigwyr ac yn pori trwy dystiolaeth wyddonol o bob cwr o'r byd. Roedden ni wedi canfod 43 o gamau gweithredu y gellid eu cymryd, ac 176 o astudiaethau yn adrodd ar effeithiau'r camau hyn. Aethom ati I grynhoi pob astudiaeth mewn paragraff byr yn disgrifio'r camau gweithredu a'r canlyniadau ar gyfer bioamrywiaeth. Gwnaethom hefyd fy negeio'r canlyniadau hyn mewn set o negeseuon allweddol ar gyfer pob cam gweithredu. Gallwch lawr lwytho crynodeb o'r dystiolaeth o'r wefan tystiolaeth cydwraeth neu chwilio drwy'r gronfa ddata ar-lein I ddod o hyd i'r dystiolaeth sydd fwyaf perthnasol I chi.